Hello? Hello? Hallo, Leute. Hallo. Hallo. Wie geht's euch? Hallo, Tante Carmen. Hallo, Michi. Mir warten noch e bissel, wer alle zuschaut. Servus, wie geht's, wie steht's? Heit san mer grad einmal beim Kochen, net? Hallo! Und uns ist aufgefallen, hallo Marion Bär, unbekannterweise. Hallo. Begrüße. Hallo. Die wachtelt schon mit dem Messer. Auweh, auweh. Auweh. Dünnes Eis, dünnes Eis. So, Folgendes. Es gibt ja jetzt jeden Tag allem so super Tipps und Tricks, was man alles machen kann, net? Und wir haben heute ein paar von den Tipps und Tricks aufgegriffen für euch. Und anfangen tut's, dass ja jetzt in Tirol Maskenpflicht ist. Das einzige Problem ist, dass du nirgends Masken herkriegst, net? Und drum haben wir einen Tipp von der Carina, die hat uns den heut zukommen lassen, haben wir den aufgegriffen, net? Und habe die Ehre. Und den möchten wir jetzt mit euch heut einmal teilen, net? Weil das ist wirklich ein super Tipp. So, jetzt schaut's mal her. Jetzt nemmt's eine alte Unterflack, so eine große, so eine Oma-Unterflack, die sich so dehnen lässt, gell? Lässt sie sich so aussetzen. So. Na, schön schauen. Hallo, Carina. Genau. Wir zeigen grad, wie Masken geht. Die Masken basteln, jeder kann auch net nahen, net, und so schöne Masken haben. Jetzt sind wir draufgekommen, dass man sich einfach eine Unterhosen nimmt. So, dann tust du das da vorne so drüber stülpen. Gell? Und dann gehst du her und dann tust du das so auch. Und dann hast du eine super Maske, gell? Die ist tippitoppi, verstehst? Da kann dir gar nichts mehr passieren. Hallo Rups, servus. Ja, und nachher hat's noch einen guten Tipp gegeben. Natürlich von ihm da, schau mal, von ihm da. Von Luis. Wie das trotz Maske halt auch noch möglich ist, net, dass man ein bissel persönlich noch miteinander umgeht. Und der Luis, der hat einen super Tipp gegeben, den haben wir natürlich auch gegriffen, weil die Michi hat uns dran erinnert, net? Und drum machen wir heut einmal ein Liedl mit dem guten Trick von Luis. Viel Spaß. Herzlich willkommen beim Quarantäne-Kochen. Heit mit Traudi und Ute, die Dinschtenbraten bachen. Mir fangen leicht an, weil des isch völlig ohne Soß mit Makkaroni. Und wenn du denkst, des Kochen kann ich nicht, mach dir nix draus, egal, mach einfach mit. Die Hauptsach isch, es bleibt der Spaß dabei. Wenn's schief geht, gibt's halt Butterbrot mit Ei. Die Zwiebel ganz klein, a bissel Knoblauch muss reini. Bratisch alles gut an, ablöschen tusch es dann mit Weini. Und ganz egal, ob du's mit Fleisch magst oder ohne, lass das schmecken, die Makkaroni. Genau so. Genau so ist es. Also, wir haben alles im Griff. Wir tun ein bissel Makkaroni heute kochen, gell? Und ich hoffe, es kommt auch ein bissel zum Kochen dazu. Jedenfalls haben wir uns gedenkt, dass wir uns mal bedanken wollten, dass uns allem so viele Leute zuschauen, gell? Und ich hoffe, es habt Spaß. Ich hoffe, es bleibt gesund und munter und wir sehen uns morgen wieder. Aber jetzt dann wir miteinander noch ein bissel tanzen, tät ich sagen. Also, raus aus die Sofas, auße aus die Sessel und mir dann ein bissel tanzen. Seid's dabei? Super. gar nicht Gewalt anzuwenden. Bissel Werbung muss aa sein.